Bai kagwi bihik bai thansa wngnai, haikhe o kok o kwnwi kaisa wngnai. Omo wngkha Calvary ni je kok, je Kaitor ni plan. Chwng oro nugo family ni bagwi already Kaitor chini bagwi bini kok bai no constitution swnamwi rijak. Bihik rok hwnkhe saini kok khwnadi, chini kok bai hwnkhe oro kok khwnadi simi hinwi se sao, kintu teibo deep meaning tongo, amoni ortho hwnkhe respect rwdi bwsai rokno. Bwsai hwnkhe phiya nijini sak sakno hamjakma haino bihik rokno bo hamjakdi hinwi sao. Amo actually belai khe kosto do. Bihik bwrwi rok bwsai rokno respect sob somoi rwnani amo belai khe kutuk. Norok uansugwi nai hwnkhe waisuk waisuk khe ma hwno, "Ui, ani bwsai pot khaya abono tamo bumtwi khe se respect rwnani homnino chuak mang nwng kwrak samung tangya ahai khe mang thui tongo," amo hai. Miya ani babu bai no chwng kok salaimani hor kuthugo do. Ani babu sa age bongni para o Bilasing hinwi ne masa tongkho bwrwi. Amo khe kisa kwrak, ekdom phan kwrak. Bini bwsai bo mon mon, mon ko 3-4 mon bosta twi ne bohok ko mai mon rujuwi ko khetoni chimi tlangwi bazaro thangwi phalwi mankho. Hwnkhe albo chuai mano. Amo se a Bilasing hwnjaknai bini bwsaino mokol gwdaljakya. "Ei, pot khaya," hinwi hwndo. Hwnkhe homdino aswk mai mon twi ne a para rogo bo tamo nangmani ni phan se nango haya diba. Hwnkhe khe omtwi hai khe al chuai mannai, mon mon twi ne mai phalwi mannai, amo haino se pot khaya hinwi hwnkhe bwsai bo wngjakliya hwnkhe yakarwi thangkha. Ulo hwnkhe khe a Bilasing no koni bo kwrwi phano wngo, ang no khaya no hinwi waisa no chango ya borwi nai al chuai na thangkho bo niji niji no. Hwnkhe bwrwi se al chuai na thango hwnkhe amo tei mai da wngsino. Mairum kheto wngliya tei ko. Hwnkhe amo ekta example chini ayang parani kok. Hwnkhe aboni bagwi no Kaitor chwngno role rwjak. Je somoyo chwng o traffic role wngma hai, traffic ni nini rules and regulation rwjak. Je somoyo nwng a traffic ni rule follow khaya hwnkhe no nwng deranai. Traffic police bai phano romjaknai, accident phano wngnai, nini gari phano nosto wngnai, jebo phano wngnai. Chwngbo seino Kaitorni kok khwnaya, jephuru chwng a srong srong, suja suja bini kok khwnaiwi yang waisa yang khepka hwnkhe no chwng amo deramao kwlai. Hwnkhe ang oro je tabuk sana muchungmani hwnkhe chini hik rokno tamo sa, nini sai rokno respect rwdi hinwi. Tamni bagwi hwnkhe nini saino jemon oro udaharon rwma hai, example rwma hai, bahai khe jemon church ni bokhorok wngkha sabo Jisu Khristo. Church rok Jisu Khristo no bokhorok swnamwi nai jebabe respect rwma haino, amo hai kheno norok bo nini bwsai no respect mannani wngkhoya. Tamswng khe respect mannai jat borok ya hinwi hinphano bo Kaitor bai dagijakma nini sai hinwi romwi nai nini a bwsai amo Jisu Khristo ni chongjak hinwi nai nwng Jisu Khristo no nwng hamjakha hwnkhe nini sai no bo nwng amo hai kheno hamjagwi nai respect rwdi hinwi nai Kaitor chwngno dagi. Chwng onek somoi chwng nugo, chwng ai Lightroom rogo waisa phuru thangphuru bahaino bihik khe yang mogodam phalgo, sida ang khainai customer kwbangma, bwsai hinkhe chuwak nwngwi nai bihik ni thani rang sano. Hinkhe nwng amo hai hinkhe nwng respect rwi da mano? Maya haya diba? Kintu Kaitor tamo hwn dagi, jesa phano wngthwng, nwng bono je respect rwna naimani, amo bo kaham hamyani bagwi ya. Bo Kaitor bai chongjak. Jisuni, nwng bono respect rwphuru nwng Jisuno no rwo hinwi nai uansugwi nwng amo hai khe khlai di hinwi Kaitor chwngno dagi. Omo hai kheno ang je oro sikla bwrwi rok tongnai rokno bo tini norokno omo hai muitu khuri rwo. Norok bo salsa ele salsa buma wngnai, bihik wngnai, a jorao norok o kokno muitu narwkdi. Phiya ang tabuk yang sai songno sawano. Chini bwrwi rok wngkha belai khe norom, borok phan tongo, different kind of phan. Amo chwla rok bai kunu sunani kwrwi. Chwla rok wngkha amo borok mai mon, 10 mon, tikhlaina khe 10 mon no khai mano. Kintu a 10 mon no maichwlam saywi, kaisa kaisa khe daily songwi chanani amo hai phan chwla rokni kwrwi. Amo khe bwrwi rokni tongo. Hwnkhe naikha hwnkhe bwsak bai suwi naikha hwnkhe chini bwrwi rok khe belai khe kebel. Haya da. Kintu Kaitor tamo hinsa bwsaini a ongso bekrengni no tago bwrwi rokno. Tam mane amoni meaning hwnkha khe tamo bwrwi rok wngkha bwsaini ongso. Mane je bwrwi sikli rok bo tongo, je bongni bwsai hinwi chongjaknai borokni amo bwsakni ongso. Jebabe nijini bwsakno hamjakma hai kheno bihikno bo amo hai kheno hamjakdi. Waisa waisa hwnkhe tamo bihik song, "O, omo homdino walai kwrak, mamui songna rwngya," amtwi rok phano hwnwi mano, hai diba? Kintu Kaitorni dagimani bisingtwi chwng kok khwnaui, tamo wngwi hwno Jisu Khristo bini church no bo church kwtal khaina muchungjago, aboni bagwi bo tamo khaikha, bini nijini life no sacrifice khaikha. Amo hai kheno Jisu Khristo bo dagio, "Ang jebabe sacrifice khaikha ani bwsakno, amo hai kheno norok bo sacrificial love rwdi." Naidi, onek somoyo chwng khwnao do, puila counseling rok ma khaikha hwnkhe, puila puila chwng to tabo oro onek jono boyos wngbaikha, bwsarok torbaikha, kaijakma kwtal rok to tong saimanya, kintu chwng muitu khai mano do, jephuru chwng puila puila kaijakma kwtal wngkha, wngphuru, aphuru puila puila to do thik ase, o kaijakmani kwtal bwkha ekdom ui ui homdino hamjak laima rok tongo, ek mas ni pore hinkhe kisa chalma hai wngthangkha. Hinkhe tangwi hinkhe khe bwsai rok uansugo bongni space kwrwi kha hinwi uansugo. Space saimano bwle chini kok bai tamo sanai abo mane, "O ang agi sikla phuru je ma khaima hai tabole khaise maliya, ani bihik ano rohorya," amtwi hai se do. Hinkhe ani agi bwkra sama hai bo agi ani kumui ni bupha rok ta. Hinkhe borok agi sikla tongphuru ani nini kumui bo, norokni kumui bo. Sikla tongphuru hwnkhe tamo je somoyo phano gari tlangwi nai gurugwi mano. Kaijakmani ulo hwnkhe tei amo bihik bai rohorjak liya. Hwnkhe amo tamo, amo bwkhao i, omo tamo bo ani life kwrwi kha hinwi ma se kwlaio do. Bwsa phaikha hwnkhe o ma khichumo se swlainani, hwnkhe bwsa ma nainani, mamui songnani, amorok hwnkhe natural ya. Kintu tamo hinsa, amtwio no Kaitor tamo hinsa, aroni chimino sacrifice starting wngo. Mane norok jephuru Kaitor norokno chongkha, family o chongkha, norokni a jora, a jagani chimino aste aste khe sacrifice khainani swrwngdi. Amtwi hai chikon chikon jagao sacrifice khaimaya hwnkhe khe Kaitorni bagwi tamo sacrifice khaimanba? Norok amo haya da? Hwnkhe o amo cartoon o kok sama hai, masa chwrai cartoon tongo do amtwi hin sao. O Kaitor, ang joto borok o duniya o je tongnai joto borok no ang hamjago. Ang o ani nok niya tei masa tongnai abono simi ang hamjagwi maya. Hinwi sama hai. Hwnkhe amo, iko amtwi haino ta chwng, ang jotono sacrifice khayano, kintu ang ani nokni bagwi se khaimaya hwnkhe khai aro kunu wngkok kwrwi, kunu aro meaning kwrwi, lab kwrwi. Hwnkhe omono chwngno Kaitor dagima. Phiya buma buphasong phaikha hwnkhe chwrai phaio. A chwrai bwsarokno tamo dagi, chwng tini oro Sunday school ni chwrairok tongo kwbangma, sikla sikli kwbangma tongo. Borokno Kaitor tamo dagi hinkha hwnkhe number one, o chwrairok khnadi do, ma phani kok khnadi, abo Subrai naio. Norok jodi no Kaitorno hamjak hwnkhe, norok jodi no sak sakni hamkrai naikha hwnkha khe, puilano dagima tamo Kaitorni hwnkha khe, norok ma phani kok khnadi. Nini ma phani kok khna khe, abo baino bebago no nini kaham wngano, phiya nwng hao dwgwi tongwi manano. The only commandment with promise. Kaitor chwrairokno tamo hwn dagi, norok jodi no ma phani kok swrwngnani khnama, dagimani no khnanani swrwngya hwnkha khe, norok tei oino dagima bo kunu dino norok khnai manglak. Elembakni kokno bo norok khnai manglak. Eya ma phani kokno khna rwnai. Puila ma pha se chwng Kaitor bai tongraya hwnkha khe, chwng chini chwrairokno bahai khe chwng Kaitorni bisingtwi twi mannai. Aboni bagwi chwng phari tini jotono oro buma bupha tongo, bwsa bwtwi tongo, jotono kurum kuthum kai chwng tini uansuk laianw. Chini nukhungo Kaitor da tong? Nukhungo simiya. Ani bwkhao Kaitor da tong? Chwng bupharok Jisu Khristono chini bwkhao toninai, bini kokno khwnai ma hwnkhe se chwng amo hai khe chini hikno hamjagwi mannai. Amo hai khe se chwng chini chwrairokno bo phwrwngwi mannai. Chini bumarokbo chini bwkhao Jisu Khristo kwrwi hwnkhe chwng je Kaitor mani dagimano chwng kunu dino khwnai maya. Chwng respect rwna bo swrwngwi maya. Hachungo chini pastor jwk sama hai, chwrairokno chwng onek somoi chwng kahamni bagwino twi dulo. Kintu chwng chini muchung twi chwng chini chwrairokno twi dul kha hwnkhe, Kaitorni kok bai twi dul ya hwnkhe, chini a twi dulmung kunu dino, mane, rightful lamao wngya. Ang nokno kaisa example sawan do. Omo ekdom life example. Masa buma hwnkhe Jisu Khristono, mane kaisa family hwnkhe Jisu Khristono konai khulumnai tei masa Jisu Khristono khulumnai. Bongni bwsarok no chwrairokno dagijago bupha bai do. O boi tola kwlai hwnkhe boino ahai ahai khaidi. Norok muitu da man? Boi nukha khe ahai ahai khaidi. Hwnkhe tei masa buma hwnkhe sao bwsano khaina nangya. A boi to boi, tobo nwng a boino nwng respect rwdi, ta kadul di amtwi hinwi sao. Hwnkhe a bwsarok mangnwi no walai laijak. Ani ama omtwi hinwi sao, ani ama omtwi hinwi sao. Hwnkhe chwng phaidi, chini chwrairok bo omo hai onek jorao no wngkok lainai. Norok no uansuk di, ang tabuk o boi kaduljak hwnkhe omtwi khaina da nangno. Wngya khe Saraswati ano gyan rwglak. Do amo se amoni meaning. Kintu amo hai na da nang. Chwng Jisu Khristono dagi hwnkhe, a Jisu Khristono uansuk hwnkhe Jisu Khristo bo sao, "I can do all things through Christ who strengthens me." Chwng pori phuru, maya phuru bo, we can read this verse. Ang agi maths o belai khe weak. Ang kunu dino doctor bo wngan hinwi saimaya. Kintu ang o Kaitorni kok ano dagima bai ang saimano je o Kaitor ang bai Jisu Khristo ang bai tongkha khe ani bwkhao ang je maya no bo ang manwi mano. Hwnkhe khe onek somoy omo hai operation rok ma khaio para bising rogo kunu jontro bo kwrwi kunu kwrwi torch light rok bai operation ma khaio. A jora rogo ma uansugo bahai khe ma khainai kintu Jisu Khristo tongkha khai ang jotono khai mano. Hwnkhe aboni bagwino jodi chini bwkhao Jisu Khristo kwrwi hwnkha khai chwng chini chwrairokno bo tamo phwrwngnai? Chwng onek somoy omtwi hai bo phwrwngwi mano, omo bo kaham no bwle, haya diba? Chwng boino sonman rwnani bagwi phwrwngmani, haya da? Hwnkhe amo hai khaina nangya, amo bo phwrwngmani soi no, dui dige no soi. Kintu norok elembakni bisingtwi norok suwi naidi, biyang kaham, bumo hamya, bumo Kaitor dagima, bumo Kaitor dagimaya. Aboni bagwino chwng tini nok oro je tongnai Joshua sama hai, ang bai ani nukhung le chwng Jisu no se poito khlainai, Jisu se chini o nokni bubagra wngnai hinwi chwng chini poito no chwng rak rwui chwng Jisu Khristo ni dagima seleng kaham wngwi, wngnani bagwi chwng chesta khainai. Chwng kebel chini nijini phan bai chwng maya, Jisu Khristo simi se chwngno bini Phola Kwtharni phan bai chwngno chubachu rwnai. Lastly hwnkhe ang oro je bwrwi sikla tei chwla sikla tongnairokno bogwi sana muchungo. Thachingo Proverbs o sama hai, naithokmung, naidi do, chwng bwrwi rok jotono kisa dress rok naithok khainani muchungo. Ajkal kisa bwkhanai rok bo color khaina muchungo, ang bo color khaio. Emne hinkhe bwkhanai phulmani bagwi tobo. Hinkhe kintu tamo hinsa Bible o, Proverbs chapter 31, verse 30 o. Chwla rok bo khwnadi, bwrwi rok bo khwnadi do. Naithotok borokno bandio. Naithotok wngkha borokno bandio. Naithokmung bo tongphlainai, naithokmung bo tongphlainai ya, tamo khe Subraiyungno borom khlainai, borom khlainai khe lobjago. Bini tongmani manthaino bono rwdi, kamiyung hapsonma duglamrogo bo lobjakthung. Omoni kok samani hingkha khe ang English bai sai khna rwno, beauty is vain mo, and ang nongni bagwi just lastly ang pori khna rwnai. Proverbs chapter 31, verse 30. Charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Bwrwi rok naithok nukha khe amo sob somoi no mokolo kwlaio do, amo khe kok kubui no. Kisa dress rok kaham rok kaha khe wngkho no. Kintu tamo hinsa oro Bible o tamo hin swijak, a srapsani se a je naithokmung. Asol naithokmung hwnkhe bwkhani se naithokmung. Norok jephuru kaijaknani bagwi bwrwi naitugo, naithok to naio, thik no. Kintu sudu bwsak sakni naithok simi ya, bwkha bisingni naithokno se naidi. Tamni bagwi hinkhe je a bwkha bising, bwkhani naithok, amo hwnkhe permanent. Je sakani naithok, amo hwnkhe khe tamo temporary. Amo boyos wngnani, bwrwi chwk wngnani, bwkhani phurani, amo kwmai thangani do. Hinkhe kintu a je bwkha bisingni naithok, amo buroni phainai from the fear of the Lord. Jephuru norok Kaitorno kiriui, Kaitorno lobwi, Kaitorno yachagwi nongni life o wngkhonai, amo hai kheno niji nijino naithogwi phainai. Omo haino phaidi chwngbo tini oro je bumarok tongmani, Kaitorni bisingo tongkha khe chwng bumarok teibo naithogwi phaio. Hwnkhe chini chwng sak sak simi naithokya, chini nukhung naithogo, chini bumarokni gwnwi chini bupharokbo naithogwi thango. Hinkhe chini bupharok sonman mano, chwng bumarok jebabe chwng naithok khe tongkha khai, chini bupharok sonman mano, borok je jaga phano samung khaitwng, chini bwsarokbo naithok khe twiduljago. Aboni bagwino chwng tini Kaitorni kok khna laiano, hinkhe Kaitorni dagima twino chwng tong laiano, tei Kaitor chwngno teibo phan rwthwng, chwng teibo kebel yaui Kaitoro chwng teibo torwi naithok khe logwi chwng mannani. Kaitor chwngno chubathwng, phari chwng suri lainai. Kaitor chuknohao tongnai chini mai gwnang Apha Kaitor, nwng chwngno tini o kok naithok khe sai khna rwmani bagwi nono belai khe hambai ma rwo. O kokthaini bisingtwi nwng chwngno teisa chini bwkhao phan rwdi, swrang rwdi, kok kwtal khe teisa nwng chwngno sai khna rwdi. Tai chwng oroni chini thangwi bo chwng pogya na twi khe nini dagima mote chwng tongwi manani bagwi nwng chwngno chubadi, phan rwdi. Chini kebel phuru o nwng chwngno yak romwi nai nwng chwngno twiduldi. Chwngno chini yaprino nwng chwngno yak rwdi, rak rwdi. Tamni bagwi hinkhe o surima chikonsa Subrai Jisuni mung bai sano. Amen. Thank you so much, dear speaker, for the wonderful and meaningful message. I hope everyone has been blessed. May God bless you and use you in the extension of His kingdom. We have came to the end of today's program. So I would like to call Mr. Umesh Debbarma, DBA TCFS, for the benediction and the end today's service. Thank you. Thanks, Sulena. Hambai Apha Kaitor, Bugra Jisu, Oja Subrai. Nono belai khe hambai belai Kaitor Subrai. Thanai sandini simi tini sandini jora chwngno kaham khe tongma bai chwng phai sokha. Tei tini je o Mother's Day o nwng chwngno nini sak sakno hambai, hambai khe Subrai. Nini selengni bisingtwi je o kokthai khwnai kha Subrai, nwng chwngno khwnari kha Subrai. Belai khe hambai Kaitor nono tei nini selengni. Subrai tini message bisingtwi bupha tei buma bwsarokno hambai kha Subrai. O message khwnamai simiya, chwng o message khwnawi, chwng message no chwng khwnamai simiya, chwng khao chumui tongna Subrai. O khao chua thani chini omaro chwng Kaitor Subrai on bagwi nwng phan rwdi, o kokthairok chini khao tongthung, bo ya tei Kaitor nwng hamari. Tei tini sal joto phaino hamari khaidi, tei sara swngcharo tini Mother's Day pali tong Subrai nwng hamari. Bebak yapharo Bugra Jisu nini mung thani suri sano. Amen.